Dyma Rhian ydw i a dwi'n gweithio i Sally Holland Comisiynydd Plant Cymru. Y cyntaf o Fawrth yw i heddiw, dydd Gael Dewi, ac felly mis yma rydym wedi penderfynu i ganolbwyntio ar Erthygl 7, sef yr hawl i gael enw a chenedligrwydd. Yn yr mis yma, hoffwn i chi ystyried a dathlu'r hawl yma trwy feddwl am beth mae'n ei olygu i fod yn Gymro neu'n Gymraes. Gallwch chi cymryd hwn cam ymhellach trwy feddwl am Erthygl 8, eich hawl i hunaniaeth, ac ystyried beth yw'r pethau sy'n wneud hunaniaeth rhywun, beth yw'r pethau sy'n falle'n wahanol neu'n debyg rhwngddo chi ac eraill, beth sy'n gwneud chi yn chi. Mae gennym ni adnodd bendigedig ar ein gwefan o'r enw Fi yw Fi sy'n gallu helpu chi gyda hyn, ac mae'n cynnwys fideos o bobl ifanc gwahanol yn siarad am eu profiadau ac am eu hunaniaeth nhw. Pob lwc a gwelwn i chi tro nesaf.